Pela ka le puile di garosa matswalo pegong yeo re le kgopetse maikutlo a lena le gore le bona o ka re ke eng seo mmuso le makala a molao a tshwanetseng go se dira go fedisa thobaboroko ye. Letlakaleng la Twitter Fiwa Maphutha o re ntle le gore kotlo e be e šorwana dikatawane di ka se hwe matwa la ga tee mohlomongwe ge go lebeletswe ka boswa kahlolo e fiwang disini tše. Khurimatsaba yena o re nna ke bona o kare o ba gore ba mollahlele bophelo ka moka go le go mo hlaba ka tshwana gore a se be le maikutlo a go kata. Letlakaleng la Facebook Matume Charles Monyela o re seo se bontšha ka fao makala a molao a šitwago go rarolola melato ya bosenyi. Mmušo o swanetše go otla diphepeng tšeo ka go di šuelela mollong wa kgolego bophelo ka moka. Zita Chabadi o re seo mmušo o ka se dirago ke gore motho yo a latofatšwago ka go kata a hlolele bophelo ka moka go le gore a kgone go ba mohlala o mokaone setšhabeng. Mmušo le setšhaba di tshwanetse go šoma mmogo go fediša pharala ya mohutao. Re fetole molaotheo ha o katile go na le bopaki o ya kgolego bophelo wa ka moka. Maikutlo a ka ke a maswabi be re dumile gore bana ba bashemane e re ge sa le bana ba rute gore ge ba bona ngwana wa mosetsana ba mo hlomphe ba mo tšejwe le ka seso ya bona ba se bogopoleletša phako. Tsela e kaone ya go thibela banna o kata ke go bolaya dikwi tša bona pele ga setšhaba gore ba sa duma go tsenela tša thobalano.